asini roha doho dami nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus mandongani hamu. Amin. Turpuk Arian Sadarion Selasa 10 Mei 2022 di enet maisian buku Opa Musa Onom ayat 24. Sai di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah maho. Disima sahakna. Di pasu-pasu jala di ramoti. Akadongan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Tangyang ni pasu-pasu ni malim dona jupak kita diturpukon. Adong dua bagian pasu-pasu na diturpukon ima di pasu-pasu Jehovah dohot di ramoti Jehovah. Diberkati dan dilindungi. Disakapit debatado HP pasu-pasu ia si pasahaton na merhiti melim. Jala pasu-pasu si lehon-lehon na doi. Dang ala natapangido ubahin na dilehon. Alay siyan asini rohana di usayon ibana tuhala na niya siyan na. Jala songok kita hak kahala na porsea. Ta okuhod do hala na niya siyan na dohita. Hala na diramoti. Jala di pasu-pasu debatado hita. Huriana hinaholongan bukti pasu-pasu na parjolo di baga-baga hontu si Abraham. Ma ima marrumang pasu-pasu di pinopar dohot arta sinamot nang parbangsoon. Alay na jojo na salah pandapo ni jol mataringo tu pasu-pasu. Ima pikiran na holang terarah di arta sambing. Di akabi rupa materi. Isarana molo jumpak kita halak nagabe dokot nama mora. Olo do tadok. Mace godang matutu pasu-pasu ni debata tu hobah. Mertuanai hobah. Dang jumolo-olo tadok. Burjo ni Tuhan itu hoate. Sumurung di usekon pasu-pasu perdagingon. Nang dokron na. Gabe holan berfokus do akka jolma itu pasu-pasui. Dang na tu debatai. Ima mual ni pasu-pasu. Akadongan saha porsiaon, marhiti akka toko-toko di bibel taipe. Tungpe godang pasu-pasu na nilehon ni debatatu na sida. Tu akka toko-toko di bibeli. Dang gabe mor pandangan na sida. Na mangokukon na debatado parholong roha. Go asin ni roha mangalehon pasu-pasuna. Kekurangan kita pada zaman sekarang ini, kita dirasuki oleh roh materialisme. Yang selalu membuat tolak ukur itu terletak pada harta benda sebagai orang yang diberkati. Dengan ini seolah-olah orang yang miskin atau yang hidupnya sederhana menjadi orang yang sepertinya tidak diberkati. Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, setidaknya ada dua hal yang dapat kita renungkan dalam nats ini. Yang pertama, marilah kita berfokus kepada Allah, Sang Pemberi berkat, bukan pada berkatnya. Sehingga dengan ini pun kita dapat lebih bersyukur dan memuji Tuhan dalam kehidupan kita. Kalaupun berkat kita ada sangat banyak, tetapi mari lihatlah itu kepada Sang Pemberi berkatnya. Sehira tersarupa doon, mul adong na marsilehon-leho tu hita. Ikon jolmai dotong na perjolu sayali. Oy holo do hita na mado. Dang na ala ni godang na. Alay siyan iyas ni rohana. Je fokus na tu na mangalay do. Dang na silehon-lehon na. Kita juga demikian. Mari fokus kepada Allah Sang Pemberi berkat. Bukan hanya sebatas berkatnya. Dungi na pedua kon, marilah kita menyadari bahwa diri kita adalah pribadi yang memang diberkati dan dilindungi Tuhan. Walau mungkin ada banyak kesusahan atau bahkan kegagalan dan kemiskinan, kita harus mampu menyatakan bahwa aku ini adalah orang yang diberkati Tuhan. Nafas kehidupan juga itu merupakan berkat anugerah Tuhan. Kalaupun hidup ini terlalu pahit, mari lihat, mungkin di samping kita itu jauh lebih pahit kehidupannya. Pasabata madok, hotang bine bebebe, hotang di pulos-pulos.
Unak kamu madele ay godang do tudes-tudes. Ada banyak yang lebih susah, ada yang banyak yang lebih pahit. Sehingga dengan itu pun kita boleh mensyukuri dan melihat Allah sumber pemberi berkat dan pemberi anugerah. Atau ngakadongan saha porsian di bagasan Kristus Yesus, saya dipergogoi de batama hita memilangnya kapasu-pasu nang tajakon ay sohasurahon denggan ni basana. Amin. Selamat beraktivitas ma di hita saluhutna. Horas Tuhatta mama ngaramoti.